ran ola rownd derfynol am y Gorau yn y man. Fyddwn ni'n gwybod p'un Llanuwchllyn neu Dinbych ar cylch fydd yn ennill cyfanswm o 10,000 o bunnoedd. O, fyddwn am I fydd yr arian naill ai mynd at aelwyd yr Urdd neu'r Eisteddfod Genedlaethol. A dyma chi siwt mae'r sgôr yn sefyll ar hyn o bryd. Llanuwchllyn, 104, Dinbych ar cylch, 103. Nawr te, rhai wythnos yn ôl yma ar am y Gorau. Fe gaethon ni Cystadleuaeth gwisgo mannequin, ti'n cofio? Odw, o fi'n dda. Ti'n cofio be wedys di? Nagw. Na, na'n datgoffa. Wedys di bod ti'n hoff iawn o ffasiwn, ond bod ti ddim yn hoffi cynllunio. O, dim yn y gwir. Right, felly, ffordd ti, ie? Pam? Wel, y Cystadleuaeth nesaf yw cynllunio crys tŷ trawiadol. Felly, hwyl fawr. Hwyl fawr. Ond tyfed sydd siap sydd ar y rhai yn fan hyn yn cynllunio. Pwy yn gwmws? Welwch groeso o Llanuwchllyn I Naomi Redmond. Ac o Dinbych ar cylch, Glain Jones. Helo, ymlaen. Reit, dewch am y Gorau. Ond beth yn gwmws sy'n angen I wneud? Wel, pwy well I ddangos I ni na? Yw Rees! Siwmai Yw! Beth am ni fel chi'n weld yw'r tiws bach yma, paint fan hyn. Yn syml iawn, mae'n digon tebyg I ddod I eistedd ar y gacen. Ti'n dechrau off. Da. Pam fan hyn. Fe'n gweld mae'n syml iawn I wneud. Y mynedd yw'r peth, ynddi? Digon o mynedd, a wedyn, lle na we bach ar y llew, cwbl o sbotiau yn yr air. Hyderus iawn nawr? Bas fel hyn. Ydw, erbyn hyn. Ie, erbyn hyn, da. Ti'n ffyddo gallu gwneud yna? Falle. Ie, falle, gwni weld nawr. Ond newid tipyn ar y llew fyna. Wel, am hyfrydwch pyr. Bendigedig. Reit, yn munud yw'ch amser. Ac amser yn dechrau. Nawr, ffwrdd â chi. Y marciau, I ddechrau gyda Glain yn fan hyn. Allan o 20 wedyn ni, 16. 16 y farciau, digon teg, ie. Ag yn sydyn, Llanuwchllyn, Naomi, yr hyfrydwch pyr yma. 19. 19 o farciau!